Kumpipate nihna bung 16. Juda kumpipa Ahaz, Ramalia tapa Pekah kum 17 a lal kumin Juda kumpipa Jotham tapa Ahaz a lal pan hi. Ahaz a lal pat tungin kum 20 a upa ahi a, Jerusalem ah kum 16 a lal hi. A pu David bangin Toupa a Pathian mitmuhin thil hoih a hih sam kei hi. Israel kumpipate tot lampi a tawn sam a, ahi, Toupan Israel suante ma ah a delhkhiaksa nam thil kihhuai tak a hih bang un a tapa mei ah a lut suak sak hi. Mun sangte leh mualte tungah leh singhing chih nuai ah kithoihin gimlim a hal hi. Huchiin Syria kumpipa Rezin leh Israel kumpipa Ramalia tapa Pekah Jerusalem dou dingin a kuantou ua, Ahaz a va um ua, himahleh a zou thei kei uhi. Huailaiin Syria kumpipa Rezin in Elath khua Syria gam dingin a la nawn a, Elath apan Judate a delhkhia a, huchiin Syria ten Elath khua a va luah ua, tuni tanin a teng lai uh. Huchiin Ahaz in Assuria kumpipa Tiglath-pileser kiangah, Na sikha leh na tapa ka hi kei a hia? Kei hong dou dia na hong kuan Syria kumpipa khut apan leh Israel kumpipa khut apan hon hunkhe dih ve, chiin mi a sawl hi. Ahazia in Toupa inn a dangka leh dangkaeng om peuhmah leh kumpipa inn a gou koihkhawmte a la a, Assuria kumpipa kiangah thilpiak dingin a khak hi. Assuria kumpipan a thugen a na pom a, huchiin Assuria kumpipan Damascus khua a va dou a, a la a, Kir gam ah salin huai a mite a pi a, Rezin a that hi. Kumpipa Ahaz bel Assuria kumpipa Tiglath-pileser houpih dingin Damascus ah a hoh a, Damascus ah maitam a va mu a. Huchiin kumpipa Ahaz in huai maitam lim leh a kibawl dan bang geih etton dingin siampu Urijah kiangah a khak hi. Siampu Urijah in maitam a bawl a, kumpipa Ahazia in Damascus apan a khak bang geihin siampu Urijah in Damascus apan Ahaz a hong pai nawnin a na bawl khin vek ta hi. Damascus apan kumpipa hong tunin maitam a mu a, kumpipan maitam a naih a, a tunga a thillatte a lan hi. Maitam ah a halmang thillat a halin tangbuang thillatte a lan a, dawn thillat a sung a, a lemna thillatte sisan a theh hi. Toupa ma a dal maitam a la a, maitam leh Toupa inn kikal a inn mazawn a apan a la suan a, maitam a mal lampang ah a koih hi. Kumpipa Ahaz in maitam lianpi tungah zinglam halmang thillat, nitaklam tangbuang thillat, halmang thillat, tangbuang thillat, i gam ua mipi tengteng halmang thillat, tangbuang thillat leh dawn thillat toh halin lan inla, a tungah halmang thillat sisan tengteng leh kithoihna sisan tengteng thehin dal maitam bel kei thudotna dingin a chi, chiin Israel siampu Uria thu a pia hi. Huchiin siampu Urijah in kumpipa Ahaz thupiak bangbangin a hih ta hi. Kumpipa Ahaz in tunna khuate a atkhia a, kisilna bel a koihkhia a, a tunna dal bawngtal apan a lakhia in suanglep tungah a tung hi. Sabbath ni a dia a tung ni lampi a bawl uleh inn polamah kumpipa lutna Toupa inn apan Syria kumpipa adingin a kheng hi. Huchiin Ahaz thilhih tanchin dangte, Juda kumpipate khangthubute ah gelh ahi kei maw? Huchiin Ahaz a pi leh pute kiangah a ihmu ta a, a pi leh pute lakah David khopi ah a vui ua, a sikin a tapa Hezekia a lal ta hi.